ต้องแชร์ออกหนึ่งทีอะ Haˉ te laˇ heˆ, ehˉ hpehꞈ yuˬ leh. สวัสดีค่ะ Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ awˬ lawn k'o le, teˇ geh Laˇ huˍ hkawˇ na laˇ-oˆ mehˍ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ le. Nyi hpaw le. First, awˬ e k'o yiˍ miˇ hk'a dehꞈ hoˆ laˇ, awˬ e k'o first. Hpehꞈ-oˬ, yiˍ miˇ hk'a dehꞈ hoˆ laˇ heˆ, awˬ e k'o. แม่ จะไม่ทันแล้ว มันจะไม่ทันแล้ว Hk'e le. Yaˇ ca k'awꞈ loꞈ nyi. Haˉ yaꞈ e, haˉ yaꞈ e le. Gaˬ la peuˬ k'o taˇ leuˇ piˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share le. Yaꞈ puiˉ สัญญาณ internet hk'a dehꞈ aˉ daꞈ le naˍ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e le, le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e le le. Mawˬ chehˇ-aw laˇ, hk'aˬ hk'e le mawˬ chehˇ-aw laˇ, kaˇ chehˇ-aw laˇ le YouTube hpawˇ kaꞈ. Yaꞈ puiˉ mehˍ le. YouTube hpawˇ aˉ kaˇ le naˍ, YouTube hpawˇ. สัญญาณ internet hk'a dehꞈ maˇ daꞈ lawˬ le, yaꞈ puiˉ chi le. Mawˬ laˇ, mawˬ laˇ teˇ g'aˇ le le. Teˇ peuˬ chehˇ, awˬ hkawˇ tcuhˉ chehˇ a nyi htaꞈ le. Teˇ peuˬ chehˇ, awˬ hkawˇ tcuhˉ chehˇ a nyi htaꞈ le. Teˇ peuˬ chehˇ, awˬ hkawˇ tcuhˉ chehˇ a nyi htaꞈ le. Teˇ peuˬ chehˇ, awˬ hkawˇ tcuhˉ chehˇ a nyi htaꞈ le. Teˇ peuˬ chehˇ, awˬ hkawˇ tcuhˉ chehˇ a nyi htaꞈ le. Teˇ peuˬ chehˇ, awˬ hkawˇ tcuhˉ chehˇ a nyi htaꞈ le. Teˇ peuˬ chehˇ, awˬ hkawˇ tcuhˉ chehˇ a nyi htaꞈ le. Teˇ peuˬ chehˇ, awˬ hkawˇ Awˬ hk'e le gaˬ la chehˇ awˬ lawn le. YouTube hpawˇ kaꞈ 30 g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le. Facebook hpawˇ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ yoˬ le, yaꞈ puiˉ mehˍ. Hk'e te leh, teˇ hkui sheˍ mehˍ le hk'e k'o. Test test ไม่ได้ยินเสียงเลยเหรอคะ Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Maˇ kaˇ ceˇ hk'e te leh. Oˬ, maˇ kaˇ ceˇ hk'e te le naˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Oˬ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Kaˇ-oˬ laˇ, teˇ pawˆ lehˬ kaˇ-oˬ law le. Yaꞈ sheh htaˇ maˇ maˇ tcuhˉ heh daꞈ ve le le. Kaˇ-oˬ laˇ, kaˇ-oˬ laˇ, ไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ Kaˇ-oˬ le naˍ le, teˇ peuˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ le, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ le, aˉ yaꞈ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ mehˍ ceˇ hk'ai te leh. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, nyiˇ hpawˇ kaꞈ g'a chehˇ a nyi, YouTube hpawˇ kaˇ-oˬ le naˍ, YouTube hpawˇ. YouTube hpawˇ kaˇ-oˬ law le, Facebook hpawˇ maˇ kaˇ ceˇ hk'ai k'ai leh. Kaˇ-oˬ law le, teˇ pawˆ lehˬ le. Kaˇ daꞈ-oˬ law le, awˬ hk'e le yaꞈ sheh. Hk'e te laˇ naˍ maˇ suh le, yaꞈ sheh maˇ kaˇ daꞈ laˇ ve le teˇ hkui-oˬ. Kaˇ-oˬ hehˉ mehˍ le. ได้ยินแล้วครับ ceˇ ขอบคุณนะคะ มันเจ็บ มันเจ็บจนต้องร้องไห้ k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh le, kaˇ-oˬ ceˇ le. Mark k'oˆ leh kaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Mali k'oˆ leh kaˇ-oˬ mehˍ ceˇ le. Mali k'oˆ leh kaˇ-oˬ mehˍ ceˇ le. Nyi ma haˍ jaˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ kaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Kaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Maˍ htaˆ caˍ tehꞈ kaꞈ le, saˍ laꞈ ma maˇ kaˇ k'oˆ laˇ ve teˇ hkui kaˇ-oˬ laˇ. Hpaw meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ le, yaꞈ sheh maˇ kaˇ ve le. Na heh k'oˆ leh kaˇ-oˬ mehˍ ceˇ le. หวังดีเสมอ k'oˆ leh kaꞈ kaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Na meuˉ kaꞈ kaˇ-oˬ ceˇ. Tehˉ paw yu kaꞈ kaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ sawˉ laꞈ moˍ kaꞈ kaˇ-oˬ ceˇ. Iˉ laˍ kaꞈ kaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. พระเจ้าแสงดี meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ kaˇ-oˬ ceˇ mehˍ. โอเคครับ ceˇ le, โอเค le, kaˇ-oˬ law le. YouTube hpawˇ hk'ai k'ai le naˍ, 47 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. YouTube hpawˇ kaꞈ le kaˇ-oˬ le naˍ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve le hto laˇ mehˍ le, kaˇ maˇ kaˇ ve hto laˇ mehˍ. น้องมน k'oˆ leh le kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ. Awˬ viˉ ma meuˍ-e k'oˆ leh le kaˇ-oˬ mehˍ ceˇ le. Awn awn k'oˆ leh ได้ยินแล้วค่ะ นิตยา kaꞈ kaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ hk'e le awˬ bon uiˍ jaˇ le, na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Messenger hpawˇ kaꞈ k'awꞈ te laˬ leh hto laˇ ve le. นุจรี k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, na piˇ ve hk'e le hk'awꞈ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Te leh a, maˇ kaˇ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'oˆ le nawˬ ve oˇ ve awˬ hkawˇ hehˉ tuˬ ve le, taˇ taˇ yaꞈ yaꞈ ve teˇ pawˆ k'awꞈ gu a nyi le. Maˇ heˆ kaꞈ teˇ pawˆ tawˆ e leh teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la nyi le, teˇ pawˆ pawˆ k'o oˇ hk'e hpehꞈ puiˉ a le. Hk'e k'o, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve kaˇ-oˬ ceˇ le, haꞈ lu diˬ jaˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. YouTube hpawˇ 56 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le, haꞈ lu diˬ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Caˬ hkaˇ bon aˉ poꞈ veuꞈ chehˇ ve le yoˬ. Yaꞈ puiˉ a naˉ maˇ nehˉ, a naˉ paˍ nehˉ te a ve le. Yawˇ a naˉ paˍ lonˉ le ngaˬ a naˉ maˇ nehˉ le. A naˉ maˇ nehˉ-oˬ, teˇ htawˇ sheˍ. A naˉ paˍ lonˉ laˬ ngawˉ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. YouTube hpawˇ kaꞈ 57 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le, gaˬ la peuˬ k'o, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve hto laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, teˇ g'aˇ teˇ comment le. Mawˬ le, mawˬ le. Mawˬ ve le. Yaꞈ sheh maˇ kaˇ daꞈ leh shu maˇ kaˇ daꞈ teˇ k'oˆ la lehˬ le laiˉ g'aˇ le. กดไลค์ กดแชร์ le. Yaꞈ puiˉ chaw awˬ caˇ mehˍ jaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi laˬ leh, awˬ chaw teˇ geh te caˇ leh le. Mui hk'e ngawˇ a li naˍ k'awꞈ hkiˉ chehˇ ve le. Saˍ maˇ saˍ maˇ tsuhꞈ ca te k'o le. Saˍ maˇ tsuhꞈ ca ve le, yaꞈ puiˉ le mehˍ jaˇ le, ngaˬ hui saˍ maˇ te a ve g'a caˇ-oˬ mehˍ le. Hk'e te leh, teˇ hkui saˍ maˇ k'uˉ ngawˇ e la dawˇ leh le, nawˬ hui g'a mawˬ e la dawˇ leh, a moˍ hk'aw hk'oˆ ve maˇ g'a caˇ kaꞈ meuˇ hk'aw ve g'a caˇ mehˍ le. Ca puˇ caꞈ e te le k'oˆ la dawˇ leh le. Nawˬ hui puˇ caꞈ kuiˬ maˇ cawˬ le, ngaˬ ve puˇ caꞈ kuiˬ chaw kaꞈ mui-oˬ leh. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, aˉ poꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, awˬ viˉ ma nit nit le. Yaꞈ nyi hpawˇ deuˬ feu laˇ-oˬ mehˍ le, awˬ viˉ ma nit nit le. ได้ยินแล้วครับ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, maˇ awˬ ve kaˇ awˬ lawn mehˍ le, saˍ laꞈ cawˬ suhˉ hpu kaꞈ ngaˬ kaꞈ kaˇ-oˬ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hto feu laˇ ve le. Chehˇ saˍ laˇ, a ma te chehˇ ve le. Htawˇ laˇ saˍ teˇ laˇ teˇ g'aˇ le le nyi ma haˍ k'oˆ piˇ-a mehˍ, nawˬ hk'a yaˇ kaꞈ. Caˬ laˬ caˬ hkaˇ bon htaꞈ kaꞈ le naꞈ uˉ te tcuh piˇ a sheˍ saˍ laꞈ ma. Awˬ miˇ ma teˇ hinˉ yaw peu eˬ laˇ. Tawˇ maˇ ve. Yaˇ miˇ ma chi hk'e tawˇ maˇ ve a g'a k'o hk'e k'ai ve le. Nawˬ cawˇ krawˇ nyi ceˇ, yaꞈ maˇ shaiˍ ve mawˬ jaˇ. Nawˬ krawˇ chehˇ a te maˇ shaiˍ chehˇ g'a. Oˇ ve mvuhˇ yeˬ laˬ le moˍ fiˆ a hk'e yoˬ le, krawˇ YouTube hpawˇ le maˇ shaiˍ ve. Teˇ peuˬ ca k'awꞈ gu a nyi le. Hk'a dehꞈ tcuhˉ suhˍ a. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ Laˇ huˍ shi le, yaꞈ puiˉ Laˇ huˍ shi te a ve le. Laˇ huˍ shi. Awˬ nyi paˍ ฉันก็เคย k'oˆ leh le. Kanˉ daꞈ jaˇ ceˇ le. OK le, shaˍ ca hkaˇ bon daꞈ jaˇ-oˬ, daꞈ jaˇ-oˬ. Chi awˬ leuˉ taˇ k'awꞈ te laˇ-oˆ le. OK le, kanˉ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le, shaiˍ laˇ, shaiˍ laˇ a shehˍ a. Moˍ fiˆ a ve hk'e le k'ai k'oˆ ma le, yaꞈ sheh htaˇ le yawˇ ve krawˇ chi le. Awˬ ha htaw tu. Laꞈ sheh hk'aˬ le. Daꞈ-oˬ, daꞈ-oˬ. Mawˬ sheˍ. Shaiˍ. Yaꞈ sheh htaˇ maˇ shaiˍ ve nawˬ mawˇ. Yaꞈ puiˉ sha maˇ chiˆ caˇ ve le. Mehˍ a le, mehˍ a mehˍ le. Sha maˇ chiˆ caˇ leh, nawˆ shiˍ caˇ caˇ le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ caˇ mehˍ yaꞈ puiˉ awˬ hk'e. Awˬ miˇ ma k'uˉ caˇ kaꞈ daꞈ-oˬ ve ceˇ. Awˬ miˇ ma kaꞈ g'a k'uˉ caˇ, cawˇ k'awꞈ g'a k'uˉ caˇ le. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e awˬ hpawˇ ceh k'uˉ caˇ mehˍ mehˍ le, awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma kaꞈ g'a k'uˉ caˇ daꞈ ve. Chi ve a shu yehˬ k'a tehꞈ k'oˆ ve le, yehˬ k'a. Oˇ hk'e mehˍ law k'o awˬ hk'e, awˬ miˇ ma tiˉ nyi leh, awˬ hpawˇ mawˇ a tiˉ nyi leh k'o awˬ hk'e yehˬ k'a tehꞈ maˇ shawˍ le. Awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ k'o awˬ hk'e, yehˬ k'a lehˬ yehˬ k'a shawˍ naˉ hk'e kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yehˬ k'a kaꞈ paˆ e la ve le. Maˇ biˇ lawꞈ heꞈ ve le hk'e k'o, yehˬ k'a k'oˆ laˇ gaˬ law k'o awˬ hk'e, nyiˇ g'aˇ, ngaˬ hui bon yaˇ suhˉ yaˇ chi awˬ hk'e, nyiˇ g'aˇ teˇ to k'oˆ ve, nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi awˬ heuˆ daꞈ laˇ. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ hk'e le k'ai ve naˉ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ te hpehꞈ ve pa taw leh hk'e, teˇ ku teˇ ku te laˇ law k'o awˬ hk'e nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ hk'a geh le, teˇ geh g'a dawˇ leh awˬ hk'e teˇ geh g'a te ve le. Daꞈ jaˇ neˬ, nawˬ naꞈ uˉ te a hk'e le awˬ tehˬ hpehꞈ laˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Chehˇ tawˆ-oˬ ve, chehˇ tawˆ-oˬ ve. Hk'e le, gaˬ laˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ te la teˇ g'aˇ te chehˇ le, liꞈ kaꞈ bvuhꞈ feu a laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hkawꞈ nyi hpeuꞈ yoˬ le, aˬ ma awˬ chiˇ te caˇ ve le, nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ maˇ laˬ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ le, awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ awˬ hkawˇ feu laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le le. Hk'e le taˍ yoˬ le hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mi la leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, awˬ lawˉ peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ htawˇ yaꞈ puiˉ haˉ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ lo g'a ga nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ g'aꞈ nyi leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e teˇ yehˬ k'a tiˉ haꞈ daꞈ ve chaw law k'o awˬ hk'e nawˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve le, nawˬ hui haꞈ ve chaw kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon le, taˍ leuˉ laˇ sheˍ, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ hk'e YouTube hpawˇ law k'o hk'e juˇ kaꞈ g'a hiˆ laˇ sheˍ le. Teˇ pawˆ le le ngaˬ hui keu a laˇ ve teˇ htaˇ nawˬ hui geh kaꞈ naˍ baꞈ teˇ awˬ lawˉ shuˍ hk'a geh g'a mawˬ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e te law k'o, le hk'e k'o, chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyiˇ hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o kaꞈ le Facebook page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve le page hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ awˬ laꞈ nawˇ peuˬ ehˉ awˬ na paˇ awˬ tiˉ juˆ taˆ la le, awˬ hawˆ taˇ juˆ yaꞈ la le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve le. Hk'e te leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ, hk'e k'o nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o hk'e YouTube hpawˇ lo le, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ ve Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, chi ve teˇ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'aw lo 102 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. 102 g'aˇ leh awˬ hk'e 14 g'aˇ, 15 g'aˇ laꞈ ma peuˬ leuˉ nyiˇ taˆ la mawˬ le. Awˬ hawˉ teˇ k'o ma nyiˇ yaꞈ la sheˍ la, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon te leh awˬ hk'e nyiˇ taˆ la mehˍ le. Awˬ hk'oˆ paˇ awˬ hk'e te taˆ la le. Awˬ hk'e le hk'e k'o awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ g'a ve htaꞈ pa taw le ha lehˬ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ le laiˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ le. Yaꞈ nyi teˇ k'o Ceˇ maiˍ awˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e mawˬ le saꞈ ca hkaˇ bon a. Yaꞈ nyi awˬ hk'e Ceˇ maiˍ kaꞈ laˬ maˇ mehˍ le. A sheh a shawˉ shaˍ g'uˇ hk'e htaˇ le, shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ, shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ a laˬ hk'e teˇ naˍ riˍ htaˇ le, a lo hk'a caweh laˬ maˇ ve mvuhˇ yeˬ le. Yaꞈ sheh kaꞈ ciˉ ciˉ laˬ chehˇ heꞈ le, maˇ maˇ jaˇ ve ceh le. Mvuhˇ hawˬ kaꞈ laˬ ve le. Hk'e k'o, teˇ haˉ le le hk'e le le, awˉ lawˉ peu teˇ law lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ caˉ daꞈ ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn htaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ taˉ law k'o kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด 19 hpehꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. K'awꞈ peuˬ taˉ k'o kaꞈ le, a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma hk'aˬ hk'e taw ve le, pfuhˇ ma taˇ k'oˆ ve chi le, hk'aˬ hk'e taw taw kawˆ tuˬ cawˬ ve naˉ le chaw yaˇ awˬ hk'aw lo pehˉ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'aˬ hk'e kawˆ tuˬ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui laiˉ hpawˇ kaꞈ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ kanˉ te hkuiˆ jaˇ mehˍ le. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ mvuhˇmiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ gawˬ le, shuˍ shaꞈ ve le dawˇ cawˇ ve kaꞈ cawˬ, maˇ dawˇ cawˇ ve kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o, chaw awˬ moˍ awˬ chi teˇ hpoˆ ve chi kaꞈ le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ kawˆ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, chi ve awˬ lawn kaꞈ le a tcuhˉ yuˬ leh k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ haˉ le le hk'e le naˉ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu teˇ law taˍ loꞈ e yoˬ le. Awˉ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ naˉ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ ca hkaˇ bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le. Le bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui yaꞈ nyi le Htaiˇ miˬ hpawˇ lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ naˉ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ laˇ leh hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ lawn teˇ tawn lo le, yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ chi awˬ hk'e teˇ ha ve aꞈ 60% hk'e laˬ chehˇ lawˬ le. Hk'e te leh awˬ teˇ kaˬ kaˬ law k'o hk'e laˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve 60% chi awˬ hk'e laˬ ve yoˬ lawˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e hk'awꞈ teˇ hk'aˇ awˬ le le mvuhˇ yeˬ laˬ ve แม่ฮ่องสอน ตาก สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร leh hk'e เพชรบูรณ์ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Ceˇ mehˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ laˬ ve yoˬ le yaꞈ nyi. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ maˇ oˬ ve cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ teˇ ti teˇ ciˍ ciˍ law k'o laˬ jaˇ, teˇ ciˍ ciˍ k'o maˇ laˬ naˉ le hk'e k'ai ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ le 60% taˍ leh 30% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ suhˉ peuˬ teˇ nyi le, 12 nyi taˍ leh 16 nyi ve awˬ yanˇ law k'o mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ le a ciˉ tuˉ k'o k'awꞈ yaw k'ai tuˬ lawˬ le. Hk'aˬ hk'e maˇ k'awꞈ cawˬ a ceˇ le shawˉ teˇ suhˉ law k'o, yaꞈ nyi leh shawˉ chi hk'e 60 leh 70% ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh 12 nyi te leh 16 nyi ve awˬ kaˬ lo k'o 30 leh 40% hk'e ceh laˬ tuˬ ve lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'e chi teˇ hkui yaꞈ nyi tehˆ g'a ve le, yaꞈ nyi chaꞈ nyi tehˆ g'a ve teˇ hpaˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ pawˆ e leh awˬ hk'e mvuhˇ haw lonˉ teˇ hpawˇ ve le, biˇ naˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve maˇ k'oˆ nawˉ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hawˉ teˇ taw ve meuˆ ci la laˇ k'o le, chi ve kaꞈ pai puiˉ ve yoˬ le. Chi kaꞈ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ ve le, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve mvuhˇ haw mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ le awˉ lawˉ peu yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto tcuh laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ pawˆ le ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh teˇ geh k'awꞈ na k'ai tuˬ ve chaw, yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve a naˍ โควิด 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peu chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ le yaꞈ nyi pehˉ daꞈ ve htaꞈ nyi aˉ k'o le ceˇ haiˇ ceˇ maiˍ le, chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le saˍ laꞈ ca hkaˇ bon yawˇ k'awꞈ รายงาน laˇ piˇ. Le caˉ leh nyiˇ law teˇ law, yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le โควิด a naˍ hpehꞈ ve chaw awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve awˬ hk'e 9,000 le, 9326 g'aˇ, 9326 g'aˇ cawˬ lawˬ le awˬ suhˉ tehˆ g'a taˍ ve. Jaˇ mehˍ le. Anˇ htaˇ awˬ hk'e, anˇ htaˇ kaꞈ 9,200 g'aˇ hpaˆ le yaꞈ nyi a ciˉ k'awꞈ taˆ la ve 9326 g'aˇ le. Maˇ jaˇ lawˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le naˍ le teˇ peuˬ nyi nyi le. Hk'e te leh awˬ hk'e 9326 g'aˇ ve chi awˬ hk'e awˬ baˬ miˬ k'awꞈ la ve 19 g'aˇ cawˬ lawˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e htawnˍ hk'aw lo tehˆ g'a ve kaꞈ, 192 g'aˇ cawˬ lawˬ mehˍ le. 192 g'aˇ. Maˇ caˍ mehˉ le, htawnˍ hk'aw kaꞈ teˇ nyi teˇ nyi taˆ la chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ le. Hk'e awˬ leuˉ shaˉ law k'o hk'e ngaˬ hui ผู้ป่วยรายใหม่ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, ผู้ป่วยรายใหม่ chi awˬ hk'e 6567 g'aˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw le, oˇ chaw chehˇ maˇ kuiˬ ca tehˆ piˇ ve le. Ngaˬ hui oˇ ve yawˇ kaˇ tawˆ e รถโมบาย tehꞈ k'oˆ ve naˉ, oˇ hk'e ca tehˆ ve kaꞈ 2500 hpaˆ tehˆ g'a taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi ve hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chaw naˬ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve hk'e 9326 g'aˇ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ pawˆ la k'o hk'e 328832 g'aˇ gaˬ mehˍ le. Shehˆ shehˆ hpaˇ-oˬ le, shehˆ g'aˇ hpaˇ gaˬ lawˬ mehˍ le. Maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e a nyi hk'awꞈ htaˇ ve caˇ laˇ kaꞈ shawˍ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ pawˆ ve ceh tiˉ law k'o hk'e 297869 g'aˇ yoˬ. Chi ve hk'e chi hk'awꞈ hpawˇ ve ceh ve le. Awˬ shehˉ g'aˇ gaˬ ve mehˍ chi hk'awꞈ le. Hk'e k'o chaw suh ve ca k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ hk'a caweh maˇ lawˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ le. 91 g'aˇ tehꞈ maˇ cawˬ lawˬ le chaw suh ve kaꞈ. Hk'a jaˇ le. Hk'e k'o hk'e maˇ hpfuhˇ maˇ mawˬ maˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ hk'aˇ ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, hk'e k'o chaw suh ve chaw 91 g'aˇ tehꞈ maˇ cawˬ lawˬ le. Maꞈ bawˆ daꞈ leh awˬ hk'e bawˆ daꞈ sheˍ ve kehˉ kaꞈ maˇ ve mehˍ le. Chi ve hk'e gaˬ la k'o le. Hk'e te leh, chaw suh ve caˇ laˇ hk'aˬ hk'e maˇ gaˬ le. Chaw suh ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ ca k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ le, chi hk'awꞈ hpawˇ ve ceh shawˍ law k'o, 2531 g'aˇ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, a nyi hk'awꞈ htaˇ ve kaꞈ shawˍ law k'o, 2625 g'aˇ gaˬ ve yoˬ mehˍ le. Dawˇ a taw le chi ma ma kaꞈ taˆ la law le, awˬ meunˍ g'aˇ gaˬ e tuˬ k'oˆ a ve chaw le, gaˬ e ngawˬ ngawˬ gaˬ awˬ lawn mehˍ le, hk'aˬ ma e kaꞈ maˇ chaw suh ve kaꞈ awˬ meunˍ g'aˇ k'ai tuˬ ve law. Hk'e k'o hk'e chaw naˬ chi awˬ hk'e ngaˬ dawˇ k'ai dawˇ laˬ k'o hk'e awˬ shehˉ, awˬ shehˉ, awˬ shehˉ le. Awˬ ngaˇ shehˉ ve kaꞈ maˇ vuiˇ daꞈ awˬ mehˍ le, chi hk'e te teˇ k'awꞈ k'ai chehˇ sheˍ la k'o le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e le le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve chi awˬ hk'e, chaw naˬ awˬ shiˉ aˉ nyi aꞈ kehˉ te g'a ma lawˬ mehˍ le. Aˉ nyi 30 g'aˇ, yaꞈ nyi awˬ hk'e 31 g'aˇ le. Chaw naˬ 31 g'aˇ tehˆ g'a ve yoˬ Ceˇ maiˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw naˬ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ pawˆ law k'o le, 4356 g'aˇ gaˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ kaꞈ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui suhˉ yuˬ awˬ hk'aw kaꞈ k'awꞈ maˇ taˆ la heˆ neˬ, suhˉ yuˬ haꞈ shaˉ ve kaꞈ 4356 g'aˇ ve chi awˬ hk'e, 4146 g'aˇ chi awˬ hk'e gu na-e g'a-oˬ ve Ceˇ maiˍ le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'aˉ taˍ ve chi 181 g'aˇ chehˇ taˍ ve. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve, ngaˬ k'oˆ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ k'ai laˇ le. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chaw k'awꞈ maˇ taˆ la-oˬ le, g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve le. Hk'e k'o 181 g'aˇ awˬ hk'aw k'awꞈ taˆ la-oˬ ve naˉ le Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o suhˉ yuˬ naˆ hk'aw hpeˇ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'a caweh dawˇ haꞈ chehˇ ve le awˬ lawn k'o, a naˬ โควิด hpehꞈ ve chi le, shu geh awˬ teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ maˇ hpehꞈ k'oˆ ma, yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ htehꞈ hk'e le, yawˇ mawˇ yawˇ g'a pehˬ k'ai ve le, teˇ kaꞈ g'a pehˬ ve le. Hk'e te leh chi teˇ hkui yehˬ teˇ yehˬ g'a tzuhˆ baˬ ve le, chaw naˬ awˬ kaˍ nu ve kaꞈ ca chehˇ la maˇ hpehꞈ naˉ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui hk'a caweh dawˇ haꞈ tuˬ cawˬ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ kaꞈ hkiˉ chehˇ ve le Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˬ ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ laˇ k'o le. Chi teˇ hkui chaw le naˬ ve kaꞈ le peuˬ laˇ htaˇ hk'e ceh maˇ heˆ mehˍ le, heh jaˇ ve naˉ le awˬ pfuhˇ ma heh ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o teˇ hkui chi ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ le, chi teˇ hkui Ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai heˆ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ ve le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e chaw suh maˇ cawˬ mehˍ le Ceˇ maiˍ. Hk'e k'o awˬ hk'e Ceˇ haiˇ hpawˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ le, chaw naˬ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve 19 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. จังหวัดเชียงราย 19 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e 19 g'aˇ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e laˬ taˍ ve le k'o k'o hk'e, อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve awˇ g'aˇ cawˬ law le, awˇ g'aˇ. Ceˇ haiˇ ve awˬ hk'aw lo awˇ g'aˇ tehˆ g'a law mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui 310 g'aˇ gaˬ ve Ceˇ haiˇ ve awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o meh caˇ awˬ yaꞈ nyi a ciˉ yawˇ e law le. Meh caˇ awˬ hk'e teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ heˆ law le, teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve chi pa taw leh hk'e 34 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˇ g'aˇ chi awˬ hk'e เวียงชัย, เวียงชัย kaꞈ awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a law le. Hk'e te leh 24 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'e k'o Awˬ nu teˇ kaˬ law k'o hk'e พญาเม็งราย tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e pawˆ k'o 15 gaˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ kaˍ nu ต่างจังหวัด lo loꞈ ceˇ haˉ lo loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ tuˬ ve htaꞈ tehˆ g'a ve k'awˇ g'aˇ cawˬ law mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui จังหวัด awˬ hk'aw lo le, awˬ baˬ loꞈ la ve chaw teˇ moˍ awˬ lawn k'o yawˇ kaꞈ tuˬ ca ve 14 nyi le. Oˇ hk'e ve tehˆ g'a ve kaꞈ k'awˇ g'aˇ teꞈ maˇ cawˬ law le. Hk'e k'o hk'e ceˇ haˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi สถิติ hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ law k'o 1123 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw suh ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi maˇ cawˬ law le. Hk'e 1123 g'aˇ ve chi awˬ hk'aw lo 951 g'aˇ chi awˬ hk'e k'oꞈ e ve mehˍ le. Gu na-e g'a ve le. Hk'e te leh 156 g'aˇ. Oˇ teˇ hk'aˇ k'oꞈ e ve maˇ heˆ le. Oˇ k'oꞈ e ve maˇ heˆ mehˍ le. Aˉ hk'aw lo k'oꞈ e ve, ngaˬ hui yawˇ chehˇ kuiˬ k'oꞈ e ve naˉ gu g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, 156 g'aˇ chi naˆ chehˇ yehˬ lo chehˇ taˍ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ceˇ haˉ awˬ suh ve chi 16 g'aˇ yoˬ le. Ngaˬ hui ceˇ mehˍ k'o 26 g'aˇ ve chi hk'a caweh moˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ haˉ ve chi suhˉ htaˇ k'o hk'e k'awˇ g'aˇ, ceˇ mehˍ 26 g'aˇ, ceˇ haˉ awˬ k'awˇ g'aˇ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ haˉ awˬ 16 g'aˇ gaˬ ve mehˍ le. Hk'a peu-eˬ le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ ve naˉ le ceˇ haˉ ceˇ maiˍ le. Hk'e te leh awˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve hk'a peu-eˬ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ haˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ le จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le, a naˍ โควิด tehˆ mawˬ ve naˉ le awˇ g'aˇ ceˇ. พะเยา hpawˇ 12 g'aˇ ceˇ mehˍ le, จังหวัดพะเยา hpawˇ le. จังหวัดแพร่ hpawˇ suhˍ g'aˇ ceˇ mehˍ. แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la mehˍ le, nyiˇ g'aˇ ceˇ. ลำปาง hpawˇ maˇ jaˇ ve k'o yaꞈ nyi, ลำปาง 63 g'aˇ la mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ nyi ceh teˇ mehˍ le ลำปาง awˬ le 63 g'aˇ le. ลำปาง awˬ chi liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ teˇ kaˬ le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ ไมตรีจิต k'oˆ laˇ ve, maˇ k'oˆ le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ le. Oˇ ve chaw yaˇ ehˉ hawˍ hpaˆ hpehꞈ ve le, oˇ kaꞈ chehˇ oˇ kaꞈ hiˆ ve le. Oˇ kaꞈ caˇ leh awˬ hk'e hiˆ chehˇ ve teˇ kaˬ yoˬ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yaˇ ehˉ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve maˇ ve ceˇ. Chi teˇ hkui shaw tehˆ a ve le, 3000 g'aˇ hpaˆ ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui yaꞈ nyi tawˆ la ve 63 g'aˇ ceˇ le mawˬ ve le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ saˍ laꞈ hkoˆ kaꞈ hpehꞈ ve le, liꞈ hiˉ yaˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le, oˇ kaꞈ chehˇ a ve le. Yaꞈ nyi teˇ kaˬ ลำปาง hpawˇ 63 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh ลำพูน hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ law mehˍ le, อุตรดิตถ์ hpawˇ hiˉ g'aˇ yoˬ le. จังหวัดตาก hpawˇ chi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a le yoˬ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ chehˇ a ve naˉ le. Hk'e k'o จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ chi chi teˇ hkui yawˇ le curfew naˉ le lockdown taˍ ve mehˍ le จังหวัดตาก hpawˇ le. Yaꞈ nyi จังหวัดตาก ve caˇ laˇ hk'a kaꞈ le, oˇ 53 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi teˇ kaˬ le จังหวัดตาก hpawˇ จังหวัดตาก chi awˬ hk'e ngaˬ hui จังหวัดลำปาง dawꞈ daꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ tcuhˉ vuiˇ leh mvuhˇ pawˆ yaꞈ leh le. Yaꞈ nyi kaꞈ 53 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Maˇ jaˇ ve caˇ laˇ yoˬ le. Hk'e k'o laiˉ จังหวัด hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a ve maˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve awˬ tcuhˉ puˍ lonˉ chaw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ กู้ที่ awˬ hk'aw lo yoˬ le. A naˍ โควิด tehˆ g'a maˇ jaˇ heˆ ve naˉ le กู้ที่ ve awˬ hk'aw lo yoˬ. 3116 g'aˇ hk'e tehˆ g'a law le. Yaꞈ nyi กู้ที่ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le. Hk'e k'o จังหวัดกำแพงเพชร kaꞈ tcuhˉ hto aˉ piˇ le saˍ caˬ hkaˇ bon Laˇ huˍ shi yaˇ chehˇ maˇ le. Kaꞈ ngaˬ hui a viˉ a naˍ Laˇ huˍ shi teˇ hpaˍ chehˇ kiˇ le. 38 g'aˇ law mehˍ. 38 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ le. Chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo neˉ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ a kuiˬ awˬ ti awˬ teˇ taw hpawˇ ve aꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui aˬ shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le hk'aˬ hk'e yoˬ le naˍ le. Maˇ laiˉ nyi maˇ k'awꞈ nyi leh, aˬ shaˉ mvuhˇmiˬ le. Jaˇ awˬ lawn mehˍ le. ประชาคมอาเซียน awˬ hk'aw lo pawˆ taˍ ve 10 mvuhˇmiˬ cawˬ ve yoˬ le. 10 mvuhˇmiˬ ve awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a nyi teˇ htaˇ chi awˬ hk'e Indonesia le, Indonesia mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi tiˉ ve awˬ hk'aw lo le, 38124 g'aˇ, 30000 g'aˇ hpaˆ gaˬ ve mehˍ le. Tehˆ g'a ve chaw yaꞈ nyi ceh tiˉ mehˍ le. Hk'e te leh, chaw naˬ leh suh ve kaꞈ, leh suh ve teˇ nyi tiˉ kaꞈ 871 g'aˇ. Hk'e k'o hk'e, yawˇ hui Indonesia mvuhˇmiˬ chi chaw naˬ hk'a peu-eˬ ve ceh tiˉ hkui le, 27000 g'aˇ hpaˆ gaˬ ve, nyiˇ laˬ, maˇ heˆ, 2555910 g'aˇ. Yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chaw law le chaw le hk'a peu-eˬ ve le 276 laˬ g'aˇ laˇ yawˇ hui mvuhˇmiˬ chaw. Yawˇ hui mvuhˇmiˬ chi hk'e 276 laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ ve le. Hk'e te leh, a naˬ โควิด pehˉ k'ai-oˬ ve 24000 g'aˇ hpaˆ le. Hk'e te leh chaw suh-oˬ ve 60000, maˇ heˆ maˇ heˆ, Chi hk'a peu-eˬ ve chaw suh ve, chaw suh ve hk'a peu-eˬ ve k'oˆ yoˬ, 60681 g'aˇ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi tiˉ ve 871 g'aˇ cawˬ law. Chi hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ sheh htaˇ k'oˆ piˇ-oˬ le chaw le, yaꞈ nyi pfuhˇ le chi hk'a peu-eˬ ve pawˇ maˍ piˇ chehˇ ve naˉ le. Peuˬ aˉ k'o naˍ baꞈ nyiˇ law k'o le Philippines mvuhˇmiˬ ceˇ mehˍ le. Philippines mvuhˇmiˬ chi kaꞈ yaꞈ nyi a naˍ COVID tehˆ g'a ve awˬ suhˉ naˉ le hk'aˬ ma le. Philippines mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e 5000 leh awˬ hk'e 881 g'aˇ le. Hk'e te leh le, hk'e yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ 70 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o chi Philippines mvuhˇmiˬ yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o Philippines mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw a naˍ COVID hpehꞈ k'ai peuˬ ve naˉ le 143,000 g'a hpaˇ le. Hk'e te leh a naˍ COVID hpehꞈ leh chaw suh ve kaꞈ le 25,000 g'a hpaˇ gaˬ-oˬ law le. Naˍ baꞈ shehˆ Malaysia le peuˬ laˇ htaˇ, peuˬ laˇ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ naˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi naˍ baꞈ shehˆ taˉ-oˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui naˍ baꞈ nyiˇ chehˇ mehˍ yaꞈ nyi chaw maˇ heˆ. Chaw maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ chi chaw ve naˍ baꞈ teˇ te leh chi maˇ jaˇ ve k'oˆ chehˇ ve chaw paˇ ve k'oˆ a haˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ naˍ le Malaysia chaw le naˍ baꞈ awˇ awˬ hk'aw yaꞈ la-oˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw naˍ baꞈ shehˆ chehˇ-oˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi gaˬ leh k'awꞈ yaꞈ la-oˬ law le chi kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shu mvuhˇmiˬ awˬ hpehꞈ kaꞈ maˇ daꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o Malaysia mvuhˇmiˬ chi le chi teˇ hkui Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve le a naˍ COVID pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve naˉ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ 83 g'a hpaˇ hk'e gaˬ-oˬ law le. Malaysia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi ceh tiˉ kaꞈ le Malaysia mvuhˇmiˬ chaw 9180 g'aˇ law mehˍ le a naˍ pehˉ daꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o chaw naˬ leh suh ve chaw 77 g'aˇ le, 77 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le Malaysia mvuhˇmiˬ le. Hk'e k'o naˍ baꞈ awˇ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ yaꞈ la-oˬ ve mehˍ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ le yaꞈ sheh htaˇ htoꞈ la k'ai peuˬ le. Hk'e k'o maˇ mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e le naˍ, maˇ mvuhˇmiˬ naˍ baꞈ ngaˇ chehˇ-a ve le Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw maˇ mvuhˇmiˬ le. Hk'aˬ ma le maˇ mvuhˇmiˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e chaw naˬ chi teˇ hkui tehˆ g'a hk'a peu-eˬ caˇ laˇ shawˍ law k'o hk'e 184,375 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw suh ve kaꞈ 3685 g'aˇ hk'e caˇ laˇ yawˇ keu taˍ ve law le yaꞈ nyi. Chaw suh ve chaw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ aꞈ kehˉ maˇ law le maˇ mvuhˇmiˬ tuˉ k'o le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ 3000 g'a hpaˆ gaˬ-oˬ law le yoˬ chaw suh ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi k'awꞈ tehˆ g'a ve hk'aˬ ma ceˇ le. Yaꞈ nyi chaw naˬ tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e 4320 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh chaw suh ve, chaw suh ve kaꞈ 64 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ le. Maˇ mvuhˇmiˬ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chehˇ leh k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi le maˇ mvuhˇmiˬ paˆ awˬ kaꞈ chi teˇ hkui taˍ chi le teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ le maˇ mvuhˇmiˬ laiˉ kaꞈ kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ COVID maˇ gaˬ la ve awˬ ti maˇ heˆ kaꞈ ciˉ cehˇ gaˬ la ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la maˇ ve ceˇ mehˍ le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ mvuhˇmiˬ paˆ awˬ chehˇ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ faꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi ceh tiˉ kaꞈ chaw a naˍ COVID hpehꞈ k'ai ve le tehˆ g'a ve kaꞈ 4000 g'a hpaˆ gaˬ law le. Hk'e k'o naˍ baꞈ hkawꞈ lehˬ Singapore mvuhˇmiˬ yoˬ le. Singapore mvuhˇmiˬ hk'aˬ ma gaˬ-oˬ law le hk'a peu-eˬ ve. Singapore mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e yawˇ hui chaw kaꞈ chi ma ma maˇ maˇ leh awˬ hk'e caˇ laˇ chaw tehˆ g'a taˍ ve kaꞈ 62678 g'aˇ hk'a peu-eˬ tehˆ g'a taˍ ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e chaw suh ve hk'a peu-eˬ k'oˆ laˇ law k'o 36 g'aˇ yoˬ. Maˇ maˇ heˆ le yawˇ hui mvuhˇmiˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi yaꞈ nyi k'awꞈ tehˆ g'a ve kaꞈ 10 g'aˇ ceh law le. 10 g'aˇ le maˇ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o peuˬ aˉ k'o Kambucha mvuhˇmiˬ. Kambucha le, Kambucha chi awˬ hk'e chaw yawˇ mvuhˇmiˬ chi chaw 16 laˇ, 16 laˬ g'aˇ hk'e ceh cawˬ law mehˍ le Cambodia k'oˆ ve le laˇ k'o. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw naˬ hk'a peu-eˬ ve aꞈ tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e 59,045 g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o chaw suh ve kaꞈ 855 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo chaw naˬ awˬ shiˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve kaꞈ 988 g'aˇ yoˬ le. Chaw suh ve kaꞈ 30 g'aˇ cawˬ law le yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo le. Chi Cambodia mvuhˇmiˬ le. Hk'e k'o awˬ nu teˇ mvuhˇmiˬ Vietnam mvuhˇmiˬ le, Vietnam mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e yawˇ hui chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve chaw yaˇ Vietnam chaw chi 98000 laˬ g'aˇ cawˬ ve le, 98000 laˬ hpaˆ. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw naˬ COVID hpehꞈ ve chi awˬ hk'e 26010 g'aˇ hk'e tehˆ g'a law mehˍ le. Hk'e chaw suh ve kaꞈ 110 g'aˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 1625 g'aˇ hk'e tehˆ g'a taˍ ve law le. Hk'e te leh chaw suh ve kaꞈ ngaˇ g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh naˍ baꞈ k'awˇ teˇ mvuhˇmiˬ law k'o Laˇ mvuhˇmiˬ yoˬ le. Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma tehˆ g'a le le hk'a peu-eˬ ve. Laˇ mvuhˇmiˬ chi hk'a peu-eˬ ve chaw suhˍ laˬ g'aˇ hpaˆ ceh cawˬ law mehˍ le chaw le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui hk'a gaˬ yawˇ hui A naˍ tehˆ g'a ve 2537 g'aˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chaw suh ve awˬ hk'e shehˆ g'aˇ tiˉ yoˬ law le laˇ miˬ chi le. Hk'e k'o awˬ hk'e laˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chaw naˬ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve kaꞈ 68 g'aˇ le. Maˇ law mehˍ le. Hk'e k'o chaw suh ve teˇ yaꞈ nyi maˇ cawˬ mawˬ le. Hk'e k'o leh meuˇ teˇ miˬ chi Brunei k'oˆ ve Brunei, Brunei mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e chaw kaꞈ i jaˇ ve yawˇ hui, chaw kaꞈ awˇ shehˉ leh awˬ hk'e awˇ meunˍ 1701 g'aˇ hk'e ceh cawˬ ve le. Hk'e k'o chaw naˬ k'awꞈ tehˆ g'a ve chi 200 leh awˬ hk'e 66 g'aˇ hk'a peu-eˬ mehˍ le chi teˇ hkui yawˇ miˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e te leh suh ve k'o shehˆ g'aˇ ceh tiˉ le yaꞈ nyi awˬ suhˉ tehˆ g'a ve maˇ cawˬ law le. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ceh ca k'awꞈ nyi a nyi law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e naˍ baꞈ nyiˇ taˆ e law mehˍ le chaw naˬ tehˆ g'a maˇ jaˇ ve. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve ceh shawˍ ve naˉ. Awˬ nyi paˍ ceh le. Awˬ hk'e le chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve a naˍ COVID naˉ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve จังหวัด awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ ve kaꞈ g'a kaˇ g'a na k'ai peuˬ le. Te leh kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ naˉ le a shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ mvuhˇmiˬ ve kaꞈ le ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na k'ai peuˬ ve yoˬ le chi kaꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai taˍ ve a naˍ COVID 19 hpawˇ caˇ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Te leh le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ cawˇ ve law mehˍ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a naˍ COVID awˬ pfuhˇ ma le สายพันธุ์ Delta k'oˆ ve chi le, awˬ pfuhˇ ma hehnˇ jaˇ law ceˇ. A naˍ pehˉ daꞈ ve le shehˆ nyi taˍ le ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh teˇ kaꞈ le suhˍ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ haw laˇ shaˉ g'awˬ tuˬ ve oxygen le nehˬ yaꞈ e ve le suhˍ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o, awˬ chiˇ hpoˆ awˬ hk'aw lo le pawˆ a sheˍ hpehꞈ ve vaiˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, a naˍ COVID awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Delta chi teˇ yaꞈ chaw awˬ chiˇ hpoˆ hpawˇ lo e vaiˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, shaˉ g'awˬ maˇ g'a k'o, g'a hpfuhˆ zuhꞈ ve ceˇ le k'ehˬ k'ehˬ pfuhˍ hawˇ g'a muiˬ zuhꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o, maˇ awˬ ve naˍ hk'awˇ shaˉ g'awˬ caˆ tuˬ keu a laˇ k'o le maˇ awˬ ve chaw aˉ hk'aw cawˇ caꞈ maˇ g'a k'oꞈ e-o ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh chaw suh ve yaꞈ nyi ceh tiˉ kaꞈ le caˇ laˇ nyi nyi sheˍ le hk'aˬ ma naˉ yaꞈ nyi sheˍ ve 90 hk'aˬ ma naˉ 91 g'aˇ le chaw suh ve g'aˇ hteꞈ maˇ laˇ ve le. Chi awˬ hk'e Kaˇ laˇ naˇ miˬ ve le. Kaˇ laˇ naˇ miˬ ve a naˍ teˇ maˬ hpehꞈ yoˬ. Shehˆ nyi leh, shehˆ nyi te leh awˬ ngaˇ nyi ve awˬ kaˬ lo ceh le awˬ yanˇ shehˆ nyi te leh ngaˇ nyi teˇ g'aˇ g'aˇ k'o shehˆ nyi ceh tiˉ kaꞈ peuˬ la ve chi ponˬ laˬ taˉ chi awˬ htaˇ chi awˬ hk'e COVID a naˍ chi geh law k'o le ngaˬ hui shaˉ g'awˬ hk'aw loꞈ la pa taw leh hk'e maˇ maˇ ve chi chaw hk'awꞈ hk'aw hpuiˇ awˬ ca chehˇ ve ceˇ k'oˆ ve, nyiˇ nyi shehˆ nyi awˇ nyi ngaˇ nyi kaꞈ le, awˬ hpfuhˇ ma chaw ceh k'aˉ heꞈ ve ceˇ k'oˆ ve. Hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui chi awˬ hk'e Delta k'oˆ ve chi teˇ moˍ chi awˬ hk'e shehˆ nyi gaˬ laˇ teˇ pawˆ teˇ awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw loꞈ e ve ceˇ le. Shehˆ nyi te leh, shehˆ nyi te leh suhˍ nyi, ngaˬ ngaˇ nyi naˉ. Hk'e k'o, chi hpehꞈ leh awˬ hk'e chaw zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ maˇ g'a law le teˇ hpaˍ shaˉ g'awˬ maˇ g'a ve hk'e te, mvuhˇ hpeꞈ cawˇ e te zuhꞈ laˇ k'o awˬ hk'e a ciˉ kehˬ ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hawˇ mvuhˇ hpeuꞈ leh awˬ hk'e k'ai peuˬ leh awˬ hk'e miˬ chaˇ hpfuhˆ zuhꞈ laˇ k'o awˬ hk'e maˇ ve chi awˬ hk'e chaw chi teˇ moˍ maˇ hpehꞈ la-o ceˇ mehˍ le. Aˉ hk'aw kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ g'a k'awꞈ la la ve naˉ. Suh yoˬ laˬ leh aˉ hk'aw maˇ g'a k'awꞈ k'oꞈ e ve le maˇ oˬ ve chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw suh ve kaꞈ le teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo chi ma chi ma chi hk'e te maˇ taˆ la chehˇ ve 90 g'aˇ 100 g'aˇ kaꞈ awˬ paˇ neˇ gaˬ la yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ to htaꞈ le hk'a dehꞈ faꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le. Chi teˇ hkui le kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ le a naˍ COVID awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Delta k'oˆ ve chi teˇ yaꞈ le pehˉ daꞈ ve kaꞈ nga e jaˇ vaiˇ kaꞈ vaiˇ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le awˬ pfuhˇ ma chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo pehˉ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ naˬ kaꞈ naˬ hehnˇ jaˇ leh suh kaꞈ suh maˇ ve ceˇ mehˍ le. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ a naˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˆ seˍ g'a juˆ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le awˬ to hk'aw lo teꞈ chiˉ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ htaꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve aꞈ kehˉ le naˆ tsuhˇ teˇ g'uꞈ nyiˇ g'uꞈ g'a juˆ faˍ awˬ kaꞈ le a ciˉ hkeh a heꞈ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ vaˆ seˍ g'a juˆ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le dawˇ chiˆ gaˇ chiˆ leh haˉ juˆ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ haˍ le awˬ lawn k'o ceˇ maˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ jaˇ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ awˬ hk'aˬ nawˉ pa te kuiˬ le a hpuiˇ saˍ kaˍ hpehꞈ naˉ le mvuhˇ hpawˇ kaꞈ le k'awꞈ tehˆ mawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ nyi kaꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ saˍ caˬ hkaˇ bawˬ chaw kaꞈ saˍ kaˍ hpehꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ nawˉ pa te kuiˬ le saˍ kaˍ hpehꞈ chi chaw kaꞈ ceh law k'o, hk'a loꞈ teˇ hk'aˇ ceh law mehˍ le. Hk'aˬ nawˉ pa te kuiˬ le mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ. Hk'e te leh ไซต์งานก่อสร้าง le, oˇ สี่แยกสามเด็ก le, สี่แยกสามเด็ก kaꞈ ngaˇ g'aˇ, ngaˇ g'aˇ yaꞈ nyi k'awꞈ tehˆ g'a ve peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ tehˆ g'a ve mehˍ le, laiˉ chi g'aˇ gaˬ ve mehˍ le. Tehˆ tehꞈ ve laiˉ chi g'aˇ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi hk'e a naˍ paw laˇ ve naˉ, ngaˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ awˬ suhˉ naˉ le. Hk'e te leh mawˇ paˍ dehꞈ hpawˇ le, a hpui mui a mawˇ hpawˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a le naˍ. Awˬ, yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ. Yehˬ k'a hk'aw caˇ htaꞈ caˇ te leh pehˇ daꞈ k'ai ve le. Hk'e te leh, suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo ve kanˉ te paˍ le yehˬ k'a hk'aw kaꞈ teˇ g'aˇ. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ le yawˇ oˇ ve mawˇ naˉ mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ naˉ oˇ leh yawˇ yehˬ k'a chaw naˬ nyi a shaˉ ve ward k'oˆ le, AID ward k'oˆ, EID ward k'oˆ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tehˆ g'a ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e สันป่าเปา k'o chaw ngaˬ hui awˬ paˇ yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ na paˇ le อำเภอสันทราย ตำบลสันป่าเปา chaw nawˬ maˇ vuˇ le. Nawˬ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le, bawˬ hiˉ teˇ taw chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ครอบครัวพนักงานขับรถส่งของ mawˇ suˍ toˇ paˍ oˇ ve kaꞈ, สันป่าเปา chehˇ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Mawˇ suˍ toˇ paˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw ve chaw naˉ, a suh htaˇ peuˬ laˇ ve teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ laˇ naˉ, oˇ ve สินค้าเกษตร k'oˆ le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ g'a ve mawˇ เกษตร hpawˇ ve teˇ hpaˍ taˆ k'oˍ toˇ paˍ le oˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw chaw kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e กรุงเทพ lo k'awꞈ la ve chaw kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tehˆ te leh awˬ hk'e chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve kaꞈ hkawꞈ g'aˇ k'awꞈ cawˬ le chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw maˇ heˆ ve naˉ le, awˬ kaˍ awˬ nu ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve chaw le, กรุงเทพ hpawˇ ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve chaw kaꞈ hkawꞈ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi naˉ le chaw yaꞈ nyi ceh ve mehˍ le. Hk'e te leh จังหวัดนครปฐม hpawˇ loꞈ la ve kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. Leh le จังหวัดสมุทรปราการ hpawˇ loꞈ la ve kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le, chaw ceˇ mehˍ awˬ hk'aw tehˆ g'a ve naˉ le. Hk'e te leh cawˬ caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ nyi teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve naˉ le ไทม์ไลน์ hk'a peu-eˬ ca g'aꞈ k'oˆ laˇ k'o le, 30 g'aˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le, a teˇ hkui k'oˆ maˇ peuˬ le maˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ daꞈ jaˇ ve lehˬ, a shu yawˇ yehˬ hk'aw yawˇ taꞈ iˉ chehˇ le. Yaꞈ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ maˇ g'a k'ai le, aˉ hk'aw online g'a henˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ chaw สัญญาณอินเทอร์เน็ต kaꞈ le maˇ g'a ve mehˍ le awˬ lawn k'o, hk'aˬ yehˬ chi yehˬ kaꞈ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ maˇ k'ai k'o le aˉ hk'aw chehˇ a leh online g'a henˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o สัญญาณอินเทอร์เน็ต kaꞈ teˇ hkui cawˬ teˇ hkui ce ve teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ hpehꞈ puiˉ a le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve naˉ le. Hk'e te leh liꞈ sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˆ se kaꞈ g'aˇ hteꞈ shaˍ loꞈ la chehˇ aw le. Maˇ maw maw law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ juˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a juˆ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ ha pa le, k'awˇ ha pa, k'awˇ ha pa te leh 12 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ miˍ daˆ ไฟฟ้า hpu k'awꞈ ga piˇ a k'oˆ ve hk'aiˍ k'oˆ a le naˍ le, saˍ caˍ hkaˇ bon ceuˬ nyi a nyi sheˍ le chi le hk'aiˍ k'oˆ a le naˍ. Eˬ le, k'awˇ ha pa leh awˬ hk'e 12 ha pa hk'a gaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chi teˇ hkui ngaˬ hui hoˉ naˬ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui k'oˆ ve chi awˬ hk'e k'awꞈ yawˇ laˇ tuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ le aˬ miˍ hpu, aˬ miˍ hpu k'aw lawˉ naˉ le, aˬ miˍ hpu k'aw lawˉ yawˇ laˇ tuˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hoˆ ve htaꞈ pa taw aˉ hk'aw chehˇ ve le, ngaˬ hui online g'a henˇ ve naˉ le. Hk'e k'o aˬ miˍ hpu chaw taˆ tuˬ yoˬ le, hk'aˬ yehˬ chi yehˬ kaꞈ le. Yaˇ chehˇ a laˇ k'o yaˇ taˇ vaˇ taˇ vaˇ le liꞈ henˇ cawˇ yehˬ teˇ nyi le le k'o liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hk'e k'o yehˇ paˍ maˇ cawˬ a le. Yaꞈ hk'aˇ chaw aˉ hk'aw yaˇ a laˇ k'o lehˬ le, peuˬ laˇ ve aꞈ kehˉ lehˬ taˆ maˇ tuˬ yoˬ le, hk'aˬ yehˬ chi yehˬ kaꞈ naˉ le. Yaˇ kaꞈ tawˇ pa haˉ law k'o chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui meuˇ hk'aw hk'aw hk'oˆ kaꞈ oˇ hk'e k'ai naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ meuˇ hk'aw chi tawˇ pa nawˬ yaˇ awˇ g'aˇ cawˬ law k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ kaꞈ awˇ hk'eun g'a cawˬ ve k'oˆ ve, yaˇ awˇ g'aˇ k'o awˇ hk'eun shehˆ k'o shehˆ hk'eun a ma te le k'o yawˇ teˇ g'aˇ teˇ taˇ henˇ ve pa taw le. Teˇ geh henˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ k'awꞈ shehˆ leh awˬ hk'e g'a henˇ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o chi hk'e te leh henˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ โทรศัพท์ kaꞈ แบตเตอรี่ g'a chaˆ ve naˉ, แบตเตอรี่ g'a chaˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o internet kaꞈ hehˇ hehˇ leh g'a yehˇ maˇ heˆ law k'o, maˇ heˆ law k'o hk'e yawˇ henˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hoˉ naˬ kanˉ te paˍ Htaiˇ miˬ ve le, laˇ htaꞈ baˇ hpawˇ ve naˉ hk'e te leh yawˇ aˬ miˍ hpu k'awꞈ yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. K'awˇ ha pa te leh awˬ hk'e 12 ha pa hk'a gaˬ maˇ te le k'oˆ k'o chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ teˇ hpaˍ aˉ hk'aw chehˇ leh teˇ nyi teˇ nyi le g'a henˇ ve le. Hk'e k'o hk'e aˬ miˍ hk'a cawehˇ g'a yehˇ maˇ pa taw, hk'e k'o hk'e ngaˬ hui hpu kaꞈ ca kaꞈ haˍ ve naˉ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui laˇ htaꞈ baˇ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yawˇ k'awꞈ chaꞈ tehˆ nyi yawˇ dawˇ nyi leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ yaˇ ga piˇ cawˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pa caˇ tuˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ peꞈ laˇ ve awˬ hk'oˆ a kaꞈ k'o teˇ pawˆ aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yawˇ laˇ ve ngaˬ dawˇ law k'o, naˉ paˍ pa kaꞈ k'awꞈ laˬ tuˬ ve heˆ le. Le k'awꞈ ga daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le awˬ lawn k'o, maˇ ga daꞈ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ-aw naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hk'aˆ chaw naˉ le, hk'aw hk'oˆ ve hk'aˆ kaꞈ teˇ hk'aˆ ceˇ mehˍ le, a naˍ hk'oˆ ve pehˇ daꞈ ve กลุ่มคลัสเตอร์ awˬ suhˉ teˇ moˍ k'awꞈ tawˆ la ve ceˇ. Hk'aw hk'oˆ ve, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yaˇ yehˬ naˉ le ngaˬ dawˇ ve hoꞈ taꞈ hk'aˆ heˆ le awˬ lawn k'o, hk'aˆ ceˇ le. Hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ le naˍ le le mehˆ kaꞈ mehˆ maˇ ceh-aw le. Nawˬ haˉ nyi a nyi le yawˇ k'oˆ maˍ laˇ piˇ le peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ-oˬ ve yoˬ le hoꞈ taꞈ hk'aˆ-oˬ kaꞈ, yaˇ nehˬ le yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ kuˉ htiˇ-aw k'e k'awꞈ la ve ceˇ le. Hk'e te leh hk'aˆ hk'awꞈ k'awꞈ la ve htaꞈ pa taw le yawˇ awˬ to a naˍ โควิด tehˆ g'a ve ceˇ le. Chi ve chi awˬ hk'e nawˬ สี่แยกสามเดี่ยวก่อสร้าง paˍ jehˬ chehˇ teˇ moˍ law le. Chi ve chi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ maˬ heˍ jawˇ กลุ่มชุมชนพื้นที่สูง k'oˆ ve le. Oˇ ve kaꞈ teˇ กลุ่ม k'awꞈ tawˆ la ve ceˇ le กลุ่มคลัสเตอร์ awˬ suhˉ naˉ le hk'e k'o คลัสเตอร์ k'oˆ laˇ k'o le, maˇ awˬ ve chaw le ngaˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ taˆ e ve naˉ le ngaˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ taˆ e ve le. Hk'aˆ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ve awˬ maˇ bvuhꞈ laˇ lo yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ กลุ่มคลัสเตอร์ และพบว่ามีผู้ติดเชื้อต่อในครอบครัวชุมชนสูงท่านนี้ในการจัด Le yoˬ le. Hk'aw hk'oˆ kaꞈ le, hk'aw hk'oˆ ve ceh k'oˆ a law mehˍ le, yawˇ ve hk'aˬ teˇ hk'aˆ ve maˇ k'oˆ k'awꞈ k'oˆ a laˇ law le. Ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve, คลัสเตอร์ k'oˆ laˇ k'o hk'e ngaˇ g'aˇ taˍ leh awˬ hk'oˆ ve hk'e k'o hk'e, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw chaw nyiˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. A suhˉ htaˇ ngaˬ nyi g'a k'o le teˇ kaꞈ chi hk'e nawˬ ciˇ daoˇ nawˉ uˉ hpawˇ, nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ la k'o hk'e meh teˇ peuˬ taꞈ hpawˇ le. Hk'e k'o hk'aw teˇ hk'aˇ ve yawˇ maˇ k'oˆ a laˇ law le. A sheh teˇ hkui ngaˬ ciˉ k'oˆ ve maˇ peuˬ a law ve teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a sheh ngaˬ k'oˆ ve naˉ, yaˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ la k'o โทรศัพท์ ngaˇ hk'eun g'a yehˇ ve. Hk'e k'o โทรศัพท์ kaꞈ hk'a dehꞈ shaˉ yaˇ g'a hehˇ ve le, maˇ hehˇ la k'o liꞈ hiˉ kaꞈ maˇ suhˍ, shu hk'a shuˍ maˇ g'a mi. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ pa haˉ chiˉ cawˬ law le. Liꞈ hiˉ ve shu hk'a shuˍ maˇ g'a mi a pa taw a suhˉ htaˇ oˇ ve kaꞈ liꞈ hiˉ ve shu hk'a shuˍ maˇ taˇ ve naˉ, maˇ g'a mi a pa taw leh awˬ leh meuˇ gaˬ yawˇ cawˇ liꞈ ceuˇ yehˬ pawˆ ce ve oˇ ve kaꞈ chi htaꞈ laˬ ve law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ kaꞈ hiˉ ve naꞈ jaˇ mehˍ le, ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ chiˉ kaꞈ mvuhˇ shawˉ kaꞈ hiˉ naˍ lehˬ g'awˬ taˍ k'o hk'e mvuhˇ hpeuꞈ shehˆ naˍ lehˬ hkawehˇ hk'e gaˬ ve hk'e k'o hk'e, oˇ hk'e ceh ceh g'a hiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a ve naˍ maˇ g'a naˍ maˇ suhˍ teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a law k'o yawˇ dawˇ maˇ jaˇ ve naˉ, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve chi hk'e nawˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi. Yawˇ hui liꞈ hiˉ chehˇ naˍ, maˇ heˆ leh awˬ hk'e maˇ hiˉ chehˇ naˍ, maˇ heˆ leh hiˉ leh awˬ g'a naˍ maˇ g'a naˍ oˇ kaꞈ chi naˍ nyi piˇ a ma te leh k'oˆ a ma teˇ hkawꞈ leh meuˇ yawˇ hui เกม teˇ ca liꞈ guiˇ chehˇ leh liꞈ hk'a dehꞈ maˇ cuˇ caˇ heˆ ve awˬ hk'aw lo shu hk'a shuˍ maˇ g'a mi la k'o, yawˇ hk'aw yawˇ liꞈ shawˍ maˇ hpaˍ oˇ ve te laˇ k'o yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ maˇ jaˇ leh uˉ nawˬ nehˆ dawˇ maˇ ve a naˍ tawˆ la leh yawˇ awˬ to yawˇ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ yaꞈ te la k'oˆ ve chi shaˍ tiꞈ piˇ laˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ yanˇ g'a piˇ daꞈ ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le awˬ lawn k'o, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ le dawˇ haˍ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le awˬ lawn k'o a naˍ โควิด chi kaꞈ ceˇ maˬ k'awˇ laˇ k'o le laiˉ a hpeuˇ hpawˇ k'ai-oˬ ve yoˬ le. ดอยสะเก็ด hpawˇ kaꞈ le อำเภอเมือง แม่ริม le, แม่ริม kaꞈ jaˇ le อำเภอสันกำแพง หางดง le. Chi teˇ hkui a naˍ maˇ ve แม่ริม อำเภอเมือง pehꞈ a hpeuˇ 25 a hpeuˇ ve hk'aw hiˉ a hpeuˇ hk'e maˇ oˬ law mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e maˇ oˬ ve chi ngaˬ k'oˆ ve chi hiˉ a hpeuˇ chi awˬ hk'e hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ te yoˬ le. Chi teˇ lawn a tcuhˉ g'a haˍ le awˬ lawn k'o chi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ leh le, chi le ตลาดเช้าสันทราย ceˇ hk'aˬ kaꞈ leh ใกล้ที่ว่าการอำเภอสันทราย ceˇ. Oˇ kaꞈ ve yaꞈ shaˉ sheh loˍ ve yaꞈ. Oˬ le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh aˉ hk'aw ve chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ le, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ tehˆ nyi leh ผลลบ ceˇ le maˇ pehˉ law ceˇ le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh le chaw hawˉ k'awꞈ nyi nyi shaˍ โลตัส ceˇ สังขะ แม่เหียะ hpawˇ le. Chaw kaꞈ teˇ kaꞈ law mehˍ le. Hk'e te leh แมคโคร le แมคโคร hk'aˬ naˉ shaˍ hk'aˬ หางดง hpawˇ kaꞈ ceˇ le. แมคโคร หางดง law le. Le laiˉ kaꞈ law mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'e k'o daꞈ ve lehˬ le a shu yawˇ hk'aw yawˇ taꞈ iˉ chehˇ g'a k'o daꞈ le shaˍ ca hkaˇ bawˬ le. Mehˆ tehˬ le, mehˆ tehˬ le. Teˇ hkui sheˍ le chaw, chi le สมุทรปราการ chaw caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ law le สายการบิน le caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ kaꞈ laiˉ g'aˇ law mehˍ le. Yaꞈ nyi mehˆ tehˬ maˇ k'awꞈ mawˬ law le. Hk'e k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le, เจ็ดราย เจ็ดราย Le chi hk'e k'ai chehˇ-oˬ le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ, na liꞈ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui paˇ maˇ bvuhˇ mehˍ le, oˇ paˇ ceh le. Teˇ g'aˇ ve law k'o le a shu yawˇ hk'aw yaw taꞈ iˉ chehˇ le a shu yawˇ hk'aw yaw caˆ le chi teˇ hkui a naˬ โควิด pehˉ daꞈ nga e jaˇ ve teˇ yanˇ chaw, awˬ teˇ geh mui caˇ ve chi aꞈ laˬ maˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ teˇ geh mui caˇ leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ oˇ baˬ ca k'ai leh le tawˇ pa k'o chaw ka k'awꞈ yehˇ kaꞈ k'awꞈ pa haˉ k'awꞈ chaw law le chi awˬ lawn k'o mawꞈ k'aw hpa huˆ tuˬ ve chi neˉ hui g'a yuˬ tawˆ ve a leh, ngaˬ hui awˬ caˇ k'o le hk'e k'o maˇ g'a faˍ naˉ. Mawꞈ k'aw hpa huˆ tuˬ ve k'awꞈ yuˬ tawˆ a ve awˬ hk'oˆ a kaꞈ k'o chaw oˇ luˉ k'o biˇ awˬ kaꞈ leh te ve a, teˇ g'aˇ oˇ ve a naˬ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ oˇ yuˬ leh hk'e chaw nyiˇ caˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ yuˬ hk'e k'o laꞈ sheh maˇ g'a tsuhˇ chehˇ te leh kawˆ k'oˍ teˇ g'uiˬ k'awꞈ htawˇ leh iˉ kaˆ k'awꞈ yuˬ dawˬ le awˬ k'awꞈ nyiˇ caˇ hk'e k'awꞈ te k'ai ve a kaꞈ k'awꞈ nehˉ daꞈ k'ai la le chi hkui ve สายพันธุ์เดลต้า chaw pehˉ daꞈ ve nga e jaˇ ve htaꞈ pa taw le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Awˬ leh meuˇ hpawˇ awˬ k'ai yuˬ le teˇ pawˆ lehˬ le liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve g'a shaˍ le. แม่สวยมีไหม ceˇ, yaꞈ sheh แม่สวย mawˬ laˇ. Yaꞈ nyi maˇ mawˬ le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ hk'aˬ teˇ taw le, le meuˇ faˉ hpawˇ ceˇ, naˆ heh caˬ htawˇ k'oˆ leh saˍ laꞈ ma teˇ ca htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˇ e k'oˆ leh meuˇ faˉ awˬ ve ceˇ le. A pa caˬ lonˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ lawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ hu paˍ meh ve teˇ g'aˇ, baˬ huˉ awˬ kaꞈ a naˬ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ ceˇ, baˬ huˉ hk'aˬ le. Baˬ hoˬ, baˬ hoˬ, baˬ hoˬ, baˬ hoˬ. Awˬ teˇ hk'aˇ nawˬ maˇ suhˍ le. Caˬ leh Laˇ huˍ k'oˆ leh le, saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ kaꞈ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ceˇ mehˍ. อาจารย์ดูแลตัวเองด้วย Le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ huˍ paˍ k'oˆ ve, paˍ awˇ kaꞈ a naˬ tehˆ g'a ve saˍ laꞈ-oˬ ceˇ, paˍ awˇ kaꞈ le. A sheh k'o paˍ hoˉ teˇ pawˆ paˍ awˇ. Vaˇ na na va, yaꞈ nyi meh sehˉ awˬ maˇ cawˬ laˇ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Maˇ cawˬ le yaꞈ nyi le meh sehˉ awˬ ceˇ HIV awˬ ceh tiˉ le. Sai me k'oˆ leh le teˇ taꞈ chi liˇ awˬ a naˬ hpehꞈ jaˇ ceˇ, taꞈ chi liˇ hpawˇ a naˬ hpehꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. A meh liˇ, a meh liˇ si k'oˆ leh le, I am watching with you ceˇ awˬ bon jaˇ le teˇ geh nyi k'ai chehˇ ve ceˇ le. A ka kiˇ te tuˬ le saˍ laꞈ ma-oˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, พิมพา k'oˆ leh le. Awˬ to a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ le. Iˉ suhˍ taˆ liꞈ ca k'oˆ leh le, saˍ laꞈ ma-oˬ chi hk'e teˇ hpehꞈ chehˇ k'o yaˇ ehˉ kaꞈ liꞈ hiˉ maˇ hpehꞈ-oˬ hehˉ neˬ ceˇ, dawˇ haˍ chehˇ ve yoˬ le. Sai me leh a kawˆ jaˇ mehˍ a naˬ lonˉ ceˇ. Siˍ miˍ le, nawˉ พิมพา k'oˆ leh nawˉ ประข้าง hpawˇ chehˇ a ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Na chi caˬ mui k'oˆ leh le, kawˇ ออร่าของเธอมันกระแทกตา ceˇ. Hk'aˬ hk'e leh, ngaˬ ve awˬ g'euˆ laˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyi ma naˬ jaˇ k'oˆ ve, yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Awˬ viˉ ma แสงระวี พี่สว่างโรจน์ k'oˆ leh le teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ. Na heh caˬ htaw k'oˆ leh le saˍ laꞈ, saˍ laꞈ-oˬ, saˍ laꞈ-oˬ ma-oˬ, liꞈ sa taˇ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ le. Awˬ viˉ ma แสงระวี k'awꞈ k'oˆ ve le, a naˬ chi kawˆ jaˇ leh hk'aˬ hk'e te tuˬ dawˇ, dawˇ a tawˆ-oˬ le ceˇ le. Naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˆ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ g'a faˍ ve teˇ yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui chaw k'ai oˇ k'ai kaꞈ mawꞈ k'aw hpa hk'a dehꞈ g'a beh leh hk'e laꞈ sheh hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a tsuhˇ chehˇ ve yoˬ le. A shu yawˇ hk'aw yawˇ taꞈ iˉ chehˇ g'a k'o daꞈ tuˬ yoˬ le. Aˉ hk'aw chehˇ leh hk'e maˇ caˇ chehˇ te, maˇ caˇ maˇ dawˬ te chehˇ g'a k'o daꞈ ve naˉ. Nyi ma, nyi ma naˬ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ le. Maˇ yoˬ, hta da htu laˇ hk'e k'oˆ le. Myo, myo hta da htu. Thanks for you watch ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. รักนี้มี รักนี้มีอะสืบรัก ceˇ สวัสดี ceˇ le. Hk'e nawˉ k'o ngaˬ mehˆ suhˍ, mehˆ suhˍ chi awˬ g'euˆ a nyi jaˇ k'o hk'e, a lo miˇ te bawˬ le. Maˇ mvuhˇ miˬ taˇ leuˬ hk'aˆ kaꞈ laˬ chehˇ mehˍ. Laˬ chehˇ-oˬ ceˇ, a naˬ laˬ chehˇ ve k'oˆ ve le. A naˬ laˬ chehˇ k'oˆ naˍ maˇ heˆ leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ k'oˆ leh naˍ maˇ shawˍ le. Yaˇ hpu hpawˇ hk'am k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ yaꞈ puiˉ kaꞈ mawˬ daꞈ ve ceˇ le. พระเจ้าแสนดี k'oˆ บ้านห้วยปูใหม่ เชียงราย ฝนตกหนักมาก ceˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ, ห้วยปูใหม่ le. Taˍ suˍ sehˉ taˍ k'oˆ ve, taˍ suˍ sehˉ taˍ k'oˆ ve awˬ hk'e, Taˍ shuˍ a naˍ cawˬ ve k'o, k'oˆ ve naˆ tsuhˇ maˇ juˆ hpehꞈ laˇ. Ngaˬ awˬ to heh puiˉ hk'aw sha ma g'a caˇ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ a naˍ cawˬ kaꞈ juˆ hpehꞈ ve mehˍ le. Mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ le, nawˬ a naˍ maˇ cawˬ ve le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e naˆ tsuhˇ juˆ maˇ hpehꞈ teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ce le. Nawˬ oˇ ve a ma k'oˆ le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ naˆ tsuhˇ gu haꞈ shaˉ chehˇ leh awˬ hk'e jaˇ jaˇ ve teˇ moˍ naˉ. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, nawˬ a naˍ maˇ le hpehꞈ leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ chehˇ leh oˇ gu chehˇ ve teˇ moˍ naˉ, oˇ ve k'o shu maˇ juˆ la le. Teˇ ceuˬ le le juˆ hpehꞈ mehˍ le. Hk'e k'o วันนี้มีรักนิมิตอาจลืมรัก ce, แม่สวยก็ฝนตก ce, แม่สวยก็ mvuhˇ yeˬ la ve ce. Nyi ma naˬ jaˇ k'o, awˬ bon iˍ jaˇ, awˬ bon iˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ce le. Na hkui caꞈ meuˇ k'oˆ leh, yaꞈ nyi nawˉ hkiˉ oˇ mvuhˇ yeˬ laˬ caˇ ce mehˍ le, laˬ caˇ. Hk'e k'o hk'e, maˇ i caꞈ kuˬ k'oˆ leh, mehˆ na va kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ piˇ mehˍ, maˇ puiˉ mehˍ ce le. Hto laˇ ve awˬ bon jaˇ le mehˍ le. Maˆ de, maˆ de k'oˆ leh awˬ hk'e, bon yehˬ hk'aw bon taˇ k'awꞈ maˍ k'oˆ laˇ, saˍ laꞈ ma oˬ ce. Nawˬ hui hk'aˆ hk'aw aꞈ cawˬ ve mehˍ le, nawˬ hui k'oˆ daꞈ jeˬ nawˬ hui hk'aˆ awˬ teˇ kaiˬ maˇ k'ai law k'o hk'e oˇ ve lawˬ hpehꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'e le chi hk'e k'o hk'e maˇ lawˬ hpehꞈ le. Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ maˇ lawˬ mehˍ le shawˉ. Awˬ bon maˇ lawˬ mehˍ le. Ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ ciˇ caꞈ kaꞈ shawˉ maˇ lawˬ mehˍ le. A naˍ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le g'a faꞈ ve le. K'oˆ leh hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ saˍ laꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ saˍ laꞈ ma htaꞈ taˇ vaˇ maˇ mawˬ htawˇ mvuhˇ hpeuꞈ g'a mawˬ chehˇ ve, g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ leh, Laˇ huˍ hkawˇ lawˬ na chehˇ ve. Mehˍ suhˉ maˇ cawˬ le yaꞈ nyi le mehˍ suhˉ. Na bon shiˍ shehˍ hk'a k'oˆ leh, mehˍ ehˉ awˬ yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ce le. สันติสุขก็ฝนตกค่ะ ce le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve. K'a hpehꞈ hpehꞈ k'oˆ leh naˍ, ngaˬ k'awꞈ g'aw maˇ g'a le. Laˇ huˍ liꞈ htaꞈ กำแพงเพชร hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ ce. Awˬ viˉ ma na teh จันดี k'oˆ leh le. Na hkui caˬ mui k'oˆ leh saˍ laꞈ teˇ ca daꞈ jaˇ ce le. พาริสุกัญญา k'oˆ leh le หางดง hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ ve ce. Le กัลยา k'oˆ leh แชร์แล้วนะคะ ce ขอบคุณมากค่ะ นายจะสอจะละจะ k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ oˬ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ, เบตานี hk'aˇ awˬ chehˇ a ve ce le. แค่เธอคนเดียว le คืนนี้บ้านดอยพัฒนา hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ce mehˍ le. คนสำคัญอยู่ตรงไหนก็สำคัญ k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh le สมุทรปราการ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ce mehˍ le. ยศ พิริยะ k'oˆ leh aˉ poꞈ daꞈ jaˇ law saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma oˬ ce. กฤษกร k'oˆ leh daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ ce. ฐิติพร k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ce. ออน k'oˆ leh hoˍ leuˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ce. Na yawˬ caꞈ hkui k'oˆ leh aˉ poꞈ daꞈ jaˇ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ ce. Taˍ suˍ k'oˆ leh taˍ suˍ awˬ kaꞈ na chehˇ ve ce. นางพอใจมานา yaꞈ puiˉ haˉ vaꞈ shaˍ piˍ caˇ ve yoˬ mehˍ ce. A loˍ mehˍ jaˇ hehˉ nyi. Love Life k'oˆ ve law nyi chehˇ ve mehˍ ce. Naˍ suhˉ bon k'oˆ leh daꞈ jaˇ law ce. Sehˉ miˬ k'oˆ leh le mvuhˇ yeˬ awˬ maˇ laˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ce. Awˬ bon jaˇ le. Mvuhˇ yeˬ awˬ maˇ laˬ ce le. Mvuhˇ yeˬ awˬ maˇ laˬ ce le. Awˬ bon jaˇ le. Suˍ riˆ, suˍ riˆ, hk'e k'oˆ le suˍ riˆ, chaw nyi chaw nyi, สิริรักษ์ laˇ, สิริรักษ์ k'oˆ nawˬ, สิริรักษ์ mehˆ a hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ce. Yuˬ Saw ve viˬ, saˍ laꞈ teˇ, uˉ suhˍ viˬ, uˉ suhˍ viˬ le, saˍ laꞈ teˇ ca awˬ bon uiˍ jaˇ ce le. Awˬ viˉ ma แสงดาว le, แสงดาววิไล อำเภอเชียงรุ้ง hpawˇ โควิด hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ce. เชียงรุ้ง hpawˇ yaꞈ nyi maˇ mawˬ le. Meuˇ faˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ce. อ้อยคนเดิม k'oˆ leh le, วีรชัย แอ้หยี่ k'oˆ leh ลงทะเบียนหมดแล้วยัง ลงทะเบียนอะไรคะ le. A ma ลงทะเบียน leh naˍ le. Mehˆ puˍ luˬ aˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ce. Yaꞈ puiˉ chi YouTube hpawˇ shu liꞈ maˇ laˇ jaˇ law le, maˇ jaˇ law mehˍ le hk'e k'o. Nawˬ aˉ g'aw ngaˬ maˇ mawˬ cawˇ leh. Gawꞈ gaꞈ e ce mawˬ mehˆ kehˬ hk'a dehꞈ keu cawˇ law le, mehˆ suhˍ maˇ daꞈ law mehˍ. K'oˆ ve awˬ hk'e le. Hk'e hk'e le. Yoˬ le, chi teˇ pawˆ hk'oˆ ve laˇ baꞈ na le. K'o hk'e awˬ ha ehˉ shuˍ laˇ law le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ haꞈ ve awˬ heˆ awˬ hoꞈ le. กระดาษจา จิรรัตนา คุณพรสวัสดิ์ จินดาพร ก็ไม่ได้ยินเสียงข้า te law le. Hk'e awˬ hawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ bawˬ จินดาพร จิน k'oˆ leh awˬ hk'e กระดาษจา ceˇ mehˍ. Laˇ ehˍ laˇ ehˍ maw M te law le. มา กระดาษ law saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ le. นพดล จุ บอกได้ยินชัดมากเลยครับ ceˇ le. Hk'e k'o hk'e คืนนี้ยอดสุห้วยขี้เหล็กใหม่ บอกว่า ต้มข้าวโพดกิน และก็ฟังอยู่ครับ ceˇ le. Mehˬ jaˇ heˆ neˬ, saˍ maˇ caˇ caˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o hk'e คืนนี้ผมเชื่อมต่อฮอตสปอตของแม่แล้วก็เปิดฟัง ผมฟังอยู่ 10 คน ceˇ mehˍ le. Teˇ chi g'aˇ na chehˇ ceˇ mehˍ, ห้วยขี้เหล็กใหม่ chaw le. Hk'e k'o hk'e ห้วยขี้เหล็ก yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ ceˇ le. แม่อายมีโควิดไหม ขอถามหน่อย แม่อาย ngaˬ hui hteˇ ceˇ mehˍ maˇ k'oˆ a laˇ mawˬ le, k'awꞈ teˇ hk'aˇ k'awꞈ teˇ hk'aˇ ve ดี ceˇ mehˍ le. Awˬ chi hawˉ เบอร์โทร kaꞈ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ วินัย laˇ. วินัย 098 k'oˆ leh, a lo, uˉ k'oˍ suhˍ awˬ ha peuˬ laˇ ceˇ mehˍ le. ดายิละ caꞈ shehˍ k'oˆ leh teˇ nyi le le na chehˇ ve mehˍ. Mehˍ, ดีเจ teˇ ca oˬ, teˇ ca nawˬ nyi awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ, awˬ bon jaˇ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ nyiˇ maˬ kaꞈ te te taˆ laˇ lawˬ le, ดายิละ le. Hk'e k'o hk'e awˬ ha feu taˆ laˇ ve laiˉ g'aˇ cawˬ ve le. M I, Mister A, May, อำพร แสนนา leh awˬ hk'e ดีโวดะ le. Hk'e te leh awˬ hk'e May k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn k'o, k'aoˍ maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. ดีโวดะ ดีโวดะ te bvuhꞈ ve le. Yawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e คืนนี้สวยมาก ceˇ le, saˍ laꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le, saˍ laꞈ ma ngaˬ kaꞈ สวย k'oˆ laˇ k'o maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o hk'e ลายแสงแซม k'oˆ leh awˬ hk'e ขอบคุณพระเจ้า ceˇ le. Hk'e k'o hk'e awˬ bon jaˇ le, teˇ g'aˇ le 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 bvuhꞈ laˇ ve chi awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve. Yaꞈ puiˉ awˬ leh meuˇ maˇ k'oˆ shiˍ htaˇ ngaˬ ha lehˬ tuˬ g'uiˬ yawˬ tuˬ teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ le. Chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e k'oˆ le k'o, yawˇ chi awˬ hk'e le, yawˇ chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai leh awˬ hk'e โควิดวัคซีน awˬ lawn ca juˇ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve law le. Yawˇ chi peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai leh yawˇ kaˇ g'aꞈ leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai leh awˬ hk'e oˇ kaˇ dehꞈ leh naˆ tsuhˇ ca juˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ juˇ leh awˬ hk'e yawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ juˇ peuˬ leh awˬ hk'e k'awꞈ k'awꞈ la ve ceˇ k'oˆ ve, k'awꞈ la leh awˬ hk'e kanˉ hk'aw lo gaˬ la leh teˇ yanˇ htaˇ chi, kanˉ hk'aw gaˬ leh kanˉ saˍ taˆ leh awˬ hk'e aˉ hk'aw k'oꞈ e yuˬ te teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ mvuhˇ hpyawˇ cawˬ nyi leh oˇ yaꞈ k'aw hpuiˇ nyi huiˍ a ve chaw paw htoˇ mehˆ mui jaˇ. A lo lo maˇ hpehꞈ ngawˬ ngawˬ k'ai ceˇ mehˍ le, mehˆ muiˬ ve, mehˆ muiˬ ve chi awˬ hk'e yawˇ dawˇ ve chaw oˇ a ma te วัคซีน chi teˇ hkui cuˇ aˉ ve kaꞈ, hk'oˆ kaꞈ htoˆ kaꞈ teˇ hkui tiˉ gaˬ la awˬ lawn dawˇ ceˇ k'oˆ yawˇ chi hk'e ce ce kaꞈ hehˇ ve la, วัคซีน cuˇ a chi maˇ hpehꞈ awˬ lawn teˇ pawˆ lehˬ, suhˍ ve yoˬ hehˉ dawˇ ceˇ yawˇ kaꞈ le kawˆ jaˇ dawˇ a naˉ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ mui a leh awˬ hk'e dawˇ nyi ceˇ k'o, hk'e te leh, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ a shu ga laˇ, ngaˬ a shu teˇ hk'aˇ, a shu teˇ g'aˇ jehˬ awˬ k'ai leh โทรศัพท์ te piˇ a cawˇ le naˍ, yawˇ g'a ga laˇ hpehꞈ ve, a shu teˇ g'aˇ te ga laˇ g'a naˍ, oˇ hk'e dawˇ leh yawˇ hk'e dawˇ nyi chehˇ ve ceˇ k'o, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo, naˆ tsuhˇ yehˬ lo chehˇ ve saˍ laꞈ g'uˬ ma teˇ g'aˇ โทรศัพท์ te laˇ ve ceˇ k'o, hk'e te leh nawˬ naˆ tsuhˇ juˇ aˉ ve hk'awꞈ teˇ hk'aˇ gaˬ le k'oˆ leh le, yawˇ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'e maˇ hpehꞈ oˬ mehˍ. Chi teˇ hkui yawˇ mehˆ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ oˬ, mehˆ kaꞈ maˇ cehˬ aˉ hk'aw k'oꞈ k'oꞈ e maˇ gaˬ hehˉ, วัคซีน juˇ a leh chi hk'e k'ai laˇ ve law hk'e k'oˆ piˇ ceˇ k'o, hk'e te leh oˇ ve saˍ laꞈ g'uˬ ma k'oˆ ve awˬ hk'e, oˇ hk'e k'o awˬ hk'e, nawˬ a yehˇ a yehˇ juˇ laˇ leh chaw nawˬ naˆ tsuhˇ juˇ aˉ k'oˍ teˇ hkui k'awꞈ k'awꞈ la hk'e k'oˆ laˇ ceˇ le. Shehˍ hpaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'o yawˇ kaꞈ a yehˇ yehˇ k'awꞈ htaˇ gaˆ suh leh a yehˇ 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 te leh k'awꞈ k'ai leh oˇ, saˍ laꞈ g'uˬ ma k'oˆ a laˇ k'awꞈ k'ai ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, oˇ ve saˍ laꞈ g'uˬ ma k'oˆ ve chi awˬ hk'e, chi teˇ hkui a sheh saˍ laꞈ g'uˬ nawˬ naˆ tsuhˇ juˇ paˍ, naˆ tsuhˇ juˇ piˇ maˇ g'a oˬ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ leh, a ma te le hk'e k'oˆ na piˇ leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui chi awˬ hk'e, nawˬ saˍ laꞈ g'uˬ ve mehˆ kehˬ pa tcuhˉ k'o, hk'e te leh, Nawˬ saˍ laꞈ g'oˍ ve mehˆ kehˬ pa tcuhˉ k'oꞈ e ve law, awˬ tcuhˉ nawˬ. Nawˬ mehˆ kehˬ tcuhˉ ve saˍ laꞈ g'oˍ mawˇ law hk'e te leh saˍ laꞈ g'oˍ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ hawˍ leh yawˇ ve nawˬ mehˆ kehˬ chaw chaw teh law k'oˆ saˍ laꞈ g'oˍ ve piˇ htawꞈ le hk'e k'o, mehˆ kehˬ haˉ k'awꞈ pa hk'awꞈ laˇ. Mehˆ kehˬ k'awꞈ pa hk'awꞈ leh hk'e le na ve laˇ. Yawˇ dawˇ ve awˬ pon htaˇ awˬ vaˇ shiˍ juˇ leh maˇ hpehꞈ law dawˇ te ve dawˇ maˇ ve naˉ le. Dawˇ maˇ jaˇ ve. Chaw yaˇ chi mehˆ kehˬ chi maˇ shuˍ daꞈ le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ mehˆ caˇ maˇ shuˍ daꞈ le. Yawˇ ve mehˆ kehˬ chi สายตายาว law ceˇ k'oˆ ma, saˍ laꞈ g'oˍ ve สายตาสั้น. Yawˇ hk'e te leh, saˍ laꞈ g'oˍ mehˆ kehˬ g'awˇ tcuhˉ k'oꞈ e law ceˇ pa daꞈ e leh le hk'e te leh yawˇ ve สายตายาว k'o naˉ yawˇ ve awˬ hk'e chi feu feu nyi a k'o mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ g'oˍ ve chi feu nyi tuˬ ve le. Hk'e yawˇ chi feu nyi tuˬ g'aw k'oꞈ e leh pon htaˇ mehˆ muiˬ jaˇ leh maˇ hpehꞈ ve yawˇ. Hk'e te leh, naˆ tsuhˇ k'awꞈ pa shiˍ ve, saˍ laꞈ g'oˍ ceh k'awꞈ k'awꞈ la leh teˇ pawˆ mehˆ kehˬ k'awꞈ pa tcuhˉ k'oꞈ e g'a ve teˇ pawˆ, teˇ k'awꞈ k'awꞈ gaˬ k'oꞈ e gaˬ ve. Chi ve hk'e ha lehˬ tuˬ yoˬ mehˍ le. Chi g'uiˬ yawˬ tuˬ ha lehˬ tuˬ maˇ zuhꞈ sheˍ htaˇ ha lehˬ ha k'a awˬ ceuˬ k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ teˇ pawˆ pawˆ e law k'o ha lehˬ tuˬ kaꞈ g'a te ve le a ma te le k'o. Chi teˇ hkui chaw, chi teˇ hkui teˇ k'o naˆ tsuhˇ vaˇ shiˍ diˇ ve a ciˉ hkeh a mawˬ le. A suhˉ htaˇ k'o naˆ tsuhˇ vaˇ shiˍ juˇ k'o suh ve ceˇ k'oˆ k'o le g'aˇ hteꞈ k'oˆ hoꞈ daꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui a naˬ โควิด hpehꞈ leh chaw suh maˇ piˇ a leh oˇ ve k'awꞈ maˇ jaˇ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e a lo naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ, naˆ tsuhˇ caˇ laˇ keu a ve kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ mawˬ k'oˆ le. Cawˬ laˇ k'oˆ leh k'awꞈ g'a ca ve le teˇ pawˆ le. Ngaˬ geh awˬ kaꞈ k'awꞈ ca la ve le. Ngaˬ awˬ hk'e saˍ laꞈ g'oˍ naˆ tsuhˇ juˆ paˍ maˇ heˆ le. Ngaˬ nyi awˬ hk'e tawˇ k'aoˍ maˍ laˇ paˍ naˉ nyi le. Hk'e k'o juˆ htaˇ k'o haˆ juˆ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Facebook ไลฟ์สด hpawˇ le เพจ Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le g'a ga na leh le กดไลค์ กดแชร์ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ leh, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o hk'e awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le YouTube hpawˇ lo 200 hpaˆ hk'a leh nyi laˇ chehˇ ve yoˬ. 250 g'aˇ hk'e kaꞈ taˆ la mawˬ le. 250 g'aˇ kaꞈ taˆ la law ceˇ mehˍ le. Hk'e yaꞈ hk'aˇ laꞈ ma peuˬ hk'e 41 g'aˇ ceh tiˉ te maˇ jaˇ, 41 g'aˇ kaꞈ. Ngaˬ hui Lahu Voice Thailand hpawˇ lo g'a ga g'aꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ leh awˬ hk'e shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a miˇ piˇ laˇ sheˍ le. Shawˉ ngaˬ hui bon yehˬ lo kaꞈ bon maˇ g'a lawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ geh teˇ geh bon lawˬ a le. Shawˉ naꞈ 9 naˍ riˍ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.